I le oo mai ai o faamatalaga i le maliu faafuasei o le fatusolo iloga a Samoa iā Papali'i Siafegau, o lea ua molimauina le toatele ua tuuina mai faamaisega ma saafiafiga i lea tamaitai. O Papali'i Siafegau sa fanau mai o ia i le aso 6 Ianuari i le tausaga 1967 i Matautu Tai i Samoa. Na ola ae o ia i Samoa a o le i malaga mai i Niu Sila mo aoaoga faapea foi le Malo o Amerika. O ia o se fatosolo, o se tusitala ma tagata tusiata foi i loga a Samoa ua lauiloa i le Pasefika ma le tele o atunuu i ana tusitusiga. I talaaga i le ola galue o lea tamaitai tusitala ma fatosolo, ua lauiloa i ana tala ma solo, aemaise ana tusitusiga ua faaigoaina Where We Once Belonged. E tele faailoga tāua loa ua faamanuiaina ai lea tamali'i o le atunuu, e pei ona ia mauaina ai le faailoga o Malo o le Taupulega po o le Commonwealth Writers Prize, Best First Book, South East Asia ma le South Pacific Region i le tausaga 1997. O lana uluai tusi e pei ona iloga ai le Where We Once Belonged, na avea ai o ia ma uluai tamaitai Samoa na manumalo i faailoga tāua loa i tala tusia. E tele avanoa na amanaia ai Papali'i i tulaga faava-o-Malo, e pei foi ona amanaia ai o ia o le uluai tamaitai tusitala Samoa na lolomi ana tala i atunuu faava-o-Malo, aemaise i le Malo a Amerika. O se uluai tagata Pasefika na valaaulia e auai atu ma maua le avanoa e faitau ai i se tasi o nofoaga i loga ma lauiloa i le atu Europa, le Shakespeare's Global Theatre i Lonetona. Ua tele Iunivesite ua aoaoina ma faaaoga ai galuega ma tusitusiga a lea tamaitai o Papali'i Sia Figel. O le tausaga 2014 na faamauina ai le faatinoina o se ripoti a le CNN i ana taumafaiga i tulaga o lona soifua maloloina ma le aafia ai i le tino puta ma le suka. I lea lipoti na faamatala ai ma faailoa ai le finau tele o lea tamali'i ina ia toe maua lona malosi ma faalalo ai o le tino puta. E pei foi ona auai ma tausinio i taaloga le triathlon o se polokalame a le CNN e aofia ai le aau, tamoega ma le uila vilivae. I lea lipoti na faailoa ai o se tagata finau, auā na aafia pe na lavea i lea tausinioga ae na faamalosi lava. Ae o le tausaga 2024 na fetaia'i ai Papali'i ma faafitauli, ina ua molia o ia i le fasi o te tagata ma le loto i ai, po o le vaega ua taua le murder, i le maliu ai o se tasi o tamaitai polofesa e suafa iā Caroline Gabbard. O le masina o Fepuari o le tausaga nei 2026, na fuafua e lau ai le iuga o lea mataupu o lo o molia ai o ia, a o lea ua maliu. I faamatalaga e faapea na maua atu Papali'i Sia Figel ua maliu i totonu o le potu na taofia ai i Tanumalala i le taeao o le Aso Gafua 26 Ianuari, a ua fetauaina faamatalaga ma ripoti o lo o masalomia o ni manua na faatupu e le ua maliu po o le vaega ua taua le self-inflicted wounds na mafua ai ona fano lona soifua. Ae ui i ni ripoti ua tuuina mai, o lea o lo o talia pea se atoaga mai leoleo e tusa ai ma lea mataupu. Kano wharai abo whaing ua mare au le wha ua mare a le wha.